Iniciamos el día con un poquito de lluvia y tráfico, pero pues al tráfico ya estamos acostumbrados porque esto es Nueva York, casi siempre está así y más en este freeway. Pero pues nada, a darle, no nos toca de otra que trabajar porque los sueños no se construyen solos, los sueños no se hacen realidad en la cama, es que los tocó levantarlos temprano y a darle porque así los toca. Así es que saludos y bendiciones para los que vean este reel y que sea un día muy, pero muy productivo para ustedes y para mí. Así es que ya saben, saludos.